Sidaamu worba, jannanna ayirrado gareeti. Tenneno garunni egennino sirbaanchi togo yiino. Sidaamu worbaho, worbimmasi kule ayirrado gobbaho. Eewa sirbaanchonke worbi ati wo'manka woyte. Addintanni Sidaamu worbaho, worbimmasino kule ayirrado gareho. Keerella keeshshitinoonni ayirradu Sidaamu daganna dagoomi. Keerunna salaame wo'mante yannara ki'ne ledo ikkito yinanni techota Love Indoor Sidaama yitanno Sidaamu budenna xagge lainohunni ki'newa shiqqanno qixxaawonke haa'ne shinqoommo. Gumulote geeshsha ledonke keeshshe. Sidaamaho kulle gundannikkihu batinyu budi noosiha ikkanna konni kulle gundannikki banxanni budinke giddo dawoe bushshu yaannoha Sidaamu bude lainohunni sa'u qixxaawonkenni ki'newa iillishanke qaangannita ikkitanna techo haaroo qixxaawonkenni Sidaamu budi giddo mittonna jawa ikkinoha mala lainohunni qixxaawonke ki'newa shiqinsheemmo. Xaano jeefote geeshsha ledonke keeshshe. Ayirradu qixxaawonke harunsaano, sa'u yannanna ilamanni kayise techo geeshsha Sidaamaho mittu manchi woy maate hattono mittu ollii woy gobba aana mittu coy daanno yannara dagankera mittu rosichi woy budi noonsa. Malu. Malu Sidaamu giddo jawa bayicho afi'no ayirrado budenkeeti. Mala mallanni yannara wo'manka manna taalo la''atenni hattono halaalunni baatoonyu nookkiha baxillunni duuchare tiratenna assate batinye horo aanni noo budeeti. Mala ollaaho noo geerri hattono malunna coyi gede gobbate geerri mala malannoha ikkanna mala mallanni olliira gamba yee hedo aannonna masaalannoha ikkanno. Daganke iima techo geeshsha daggino dancha ikkito busha yannanna coye batinye yannara male fale daganke duuchare sa'anno gede assanni keeshshino budeeti. Sidaamu manna baitto mala hoogge, mala baitto manna hoogge yaannoti dihanbannite. Konnirano Sidaamu ji'lanno woyte wi'late, mi'nate, jaddote hattono loosi'rate hakkii saeno gobbatenna dagate iima daanno coy woy lawinorichi daanno woyte malle''e yee malannosi manniwa maranno woy mimmitinsa gamba yee malamanno. Mala.